Таатта улууһугар Эрэл социальнай реабилитационнай киин көҕүлээһининэн бигэ тирэхтээх дьиэ кэргэн диэн быстах хомуурга сылдьар уолаттар дьиэ кэргэттэригэр аналлаах сүбэ-ама биэрэр тэрээһини ыыттылар. Вера Матвеева салгыыр. Тэрилтэлэри кэрийии докумуоннары хомуйсуу үгүс түбүгү эккирэтиһиини эрэйэр. Маннык балаһыанньаны өйдөөн Эрэл киин салалтата бары өҥөнү оҥорор тэрилтэлэри биир сиргэ түмэн сүбэ-ама биэрэр хамсааһыны тэрийдэ. Араас кредит боппуруостар буоллуннар, суд пристав боппуруоһа буоллун, коммунальнай буоллун, социальнай буоллун, мои документы буоллун, итинник ханнык боппуруоска баар буолуо диэбит тэрилтэлэрин барыларын ыҥырталааммыт биир сиргэ барытын манна миэстэтигэр оҥороллорун курдук гына. Бу биһиги правительство сөпкө дьаһанан министерство күүскэ үлэлээннэр бу төлөбүрдэр уже баран эрэллэр. Онон болоттон манна кэлбит дьон сэргэ оттон өйдөөтүлэр. Олары уонна биһи улууспут дьоно бүгүн иһиттэххэ бары 100% заявление биэрбиттэр. Онон болото биһиги дьону бу сиргэ төлөбүрдэри анал төлөбүрдэри уонна көмөлөрү барытын ыытыахтаахпыт дии. Муниципальнай өҥөлөргө олохтоммут чэпчэтиилэнэн туһаналларыгар хас биирдии дьиэ кэргэн сокуоннай саастарын туолбут чилиэттэригэр удастабырыанньалары туттардылар. Санатан эттэххэ, байыаннай сулууспаҕа сылдьар дьон дьиэ кэргэттэрэ сир арендатыттан босхолоноллор, Ытык Күөл маршрутнай автобуһугар босхо айанныыллар. Улуус киинигэр баанньыкка оҕолор босхо, улахан дьон 5% чэпчэтиинэн туһанар кыахтаахтар. Атын нэһилиэктэргэ эмиэ көмө араас көрүҥэ баар. Бастаан ута нэһилиэнньэҕэ ыҥырыы тарҕатан хаччы хомуурун тэрийбиппит. Сүөһүлэрин көрүүтүгэр эйин көмөлөрү толкуйдаан эрэбит. Кэнники бу тэрилтэлэри эмиэ сыһыардыбыт. Шефтэһиигэ, кураторствоҕа кинилэр туох көмөҕө наадыйалларын билсэн, тутатына онно туһааннаах тэрилтэлэри сыһыардыбыт. Бу курдук хас биирдии быстах хомуурга сылдьар дьон дьиэ кэргэттэригэр улуус өттүттэн көмө, өйөбүл мэлдьи баар буолуоҕа. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.